Hnub no tuaj mus saib nyuj na yom, tus no tus maum dub nyuam qhuav yuav los nrog kuv tus, tus maum dub kub loj thiab zoo nkauj tiag tiag. Tuaj mus saib peb cov nyuj nyob rau pem tom roob tauj tom no. Tej roob tej hav no ces kuj zoo nkauj kawg, ua nyom ntsuab xiab thiab kuj roob tej hav no los kuj tseem muaj nyuj ua tej roob rau nyuj nyob thiab, tus nyuj tus tsiaj txhu thiab ua noj ua haus thiab. Ob daim ntsuab tim no tsis yog nplej na, ob daim ntsuab no yog nyom, daim no yog lawv li yom. Daim no kuj yog lawv li tus tuaj zov nyuj, tus tuaj zov ces yog tus tub no na. Tub, koj tuaj tau tsawg hnub tub? Nej tsawg leej tuaj? Neb ob tug tuaj pw zov peb cov nyuj yom? Tsis muaj tsis nqa tuaj koj na lwm zaus sas. Tej no puas muaj zaub noj li cas thiab nyob tim no? Zov nyuj, cov nyuj puas dwb thiab nyob hauv lub kab no na? Tsis khiav, nyuj zoo, cov nyuj kuj phav kawg nkaus thiab yom. Puas tau nyom noj li cas thiab? Txaus noj los? Tus maum nyuj tus no, tus maum nyuj kuv yuav no yog tus maum tus twg tus kub zoo nkauj kawg tus maum nyuj no na. Kuj ib tug maum nyuj me thiab xwb. Maum tus twg no ces ko tw yeej zoo no xwb, tsis zoo li cov tod na. Tus twg ces tu ib yam ntsis no. Nws kuj yog tus nyuj uas zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Seej seej cuag li thiab xwb, kuv kov kov nws kuj seej seej cuag li thiab xwb tus maum no. Tab sis mas nws kuj heev kawg nkaus na. Tag cov nyuj no nws kuj heev kawg nkaus thiab, nws kuj tsuas ntshai tus maum dub no thiab ib tug maum kub ntev ntev nyob puag pem no xwb yom, ntshai ob tug no xwb. Tsawg hnub nej mus tsev tub? Tag kis mus tsev los? Ntawd ces seb puas muaj twg tuaj pw, tsis muaj twg tuaj pw kuv mam tuaj pw ib hmo ob hmo. Xais tuaj pw yom. Li ntawd kiag na, coj nej saib peb cov nyuj li no kuv yuav mus coj peb mus saib txoj kev mus tsev. Peb txoj kev mus tsev ces txaus ntshai kawg na yom. Ob hnub no fab fab tsis luaj thiab ces kev me xwb. Ua liaj ua teb, nyob liaj ua teb no ces kuj tu qaib tu npua, tu tsiaj txhu yom. Peb Hmoob lub neej ces nyob li qub xwb. No yog 20 tawm tus nyuj uas tsawg tus tub tag nrho cov no? Peb yog ob tug yom. Tus tswv uas saib nyuj mas nws yuav tsum suav tau cov nyuj no tag nrho thiaj paub tseg tus tsawg tus, tus twg yog tus twg li, tus maum twg yog tus me nyuam twg li no yom. Tus me nyuam tus no yog kuv tus puas yog? Tus qus no puas yog? Yog tus me nyuam no kuv tus maum tus twg tas li yom. Cov me nyuam nyuj coob kawg, phaum no coob kawg, lwm phaum thiab ces, lwm phaum ces 70 tawm tus ntxiv ces 40 tawm tus na ces ntshe zaub tsis tshua txaus noj. Ib xyoo tej peb tau zaub ntxiv thiab. Ntawm tub neb nyob kuv mus tsev na. Mus tsev, tsev npaj tsis zoo, rov tuaj lawm. Caij lub luas cav no tuaj na, nplua tiag tiag, ntuj los nag thiab ces los ntxhib xwb thiaj tuaj tau, rau los yas ntxhib xwb na. Kuj tshuav paub tim no dav dav kawg nkaus thiab. Sab tim no ces mus rau txoj kev uas mus Vias ces nyob tim no na yom, txoj kev mus Vias nyob ntawm nroog U Doos Xais, hla lub roob no puag tim ces nqes mus rau Paj Moos, Luam Phaj Npas yom. Luam Phaj Npas ces nqes rau nram no na. Paj Moos ces nqes rau nram no tid na. Deb deb cuag li tsis pom xwb. Cov ncej fais nyob puag tim no ces txoj kev nyob puag tim no, puag tim lub roob tim no lawm xwb. Sab pem no yog pem Noj Dub, nyob rau pem Pas Tauv, lub Pas Tauv U Doos Xais nyob rau sab roob sab nraum no no yom, nyob rau thaj tsam no los rau nram no na. Lub roob ces lawv hu ua Hawv Ntxhw no yom, lub roob no yom, Hawv Ntxhw. Ho kiag thaj tsam no ces lawv hu ua Roob Tauj no na yom. Yog li ntawd peb Sib cog saib kuv rov mus tsev coj peb mus saib txoj kev mus tsev na yom.